Yi ya hlaya rito ra Xikwembu ni ri karhi ni khensa swinene bixopo nkarhi lowu wa kahle lowu ni nga yima haleno hi ya kuma rito ra Xikwembu ka buku ya Luke chapter 1, Luke chapter 1. Ni ta kombela wun'wani xiphulufisi xi tirhile la, ku tirhe swiphulufisi ntsena la. Ni kume buku ya Xikwembu se ni siye maverkekere laya ndzeni ka movha, se hi ku xiphulufisi hi hakerile wun'wani ta tata ni hlayela. Ni navela na hi ku hlaya hi version, van'wani va nga va va kha va hi hlayela ni le ka letin'wani ti-version. Xikwembu xi ta hi pfuna xi hi katekisa. Luka 1:57, Luka 1:57. Xiphulufisi a xi ku na laha nga khoma yin'wana ya xilungu, yi khome i xilungu ya le yena. Okay, ya Xitsonga yi khome hi ma Xitsonga yi nga va mahungu lamanene as long ku ri Xitsonga mi yi khomini kwalani ya Xitsonga ni. Okay, a nga rhanga loyi a nga khoma ya xilungu, rhanga u hi hlayela kwala ka Luke 1:57 ku fika ka 58. Luke 1:57. Now Elizabeth's full time came that she should be delivered, and she brought forth a son. And her neighbors and her cousins heard how the Lord has shewed great mercy upon her, and they rejoiced with her. Amen. Amen. Hi hlayeleni Xitsonga, i yimisa sweswo. Hi ndlela leyi. Loko nkarhi wa Elizabeth wa ku kuma xihlangi wu fikile, a veleka n'wana wa mfana. Lava akeke na yena ni maxaka ya yena va twa leswaku hosi yi n'wi katekisile swinene, kutani va tsaka swin'we na yena. Tlheli yi hlaya futhi, ku na ku hambana kutsongo ka liya yi hlayi futhi kwala ku sunguleni ka sentence yo sungula. Now Elizabeth's full time came. Elizabeth's full time came. Liyani yi ku yini? Hi ku hambananyana lokutsongo ku nga kona, yaleyo yi te yi Loko nkarhi wa.